d'enfance, on vivait de bien jolies vacances. On jouait le jeu de l'innocence, mais déjà je t'aimais en silence. Toi et moi. Voilà qu'on se retrouve devant toi. Voilà que je découvre. Pour commencer, je vous présente cette plaque en fond. Elle a été réalisée par le père du chef en 1982. Il faut avoir une photo vite. Deux fois sur le c'est bon, cher. Oui. Deux bœufs. Le mieux de cet échantillon, vous allez voir une feuille de l'oseille. Et ce morceau de plaque, c'est un morceau de foie qui a été fait par M. Adrien Cotonnier à Vannes-les-Charolles. C'est une dégustation à vous. Qu'un ami, petit ami d'enfance, ça grandit plus vite qu'on ne croit. Près de toi. In 200 meters, turn slight right and continue to follow D68 and then immediately turn left. Now turn left and continue to follow D68 and then immediately turn right and continue to follow D17. In 200 meters you will have reached your intermediate destination. Aujourd'hui tout commence dans tes bras. Moi déjà je m'élance, mais je vois à ton
Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ce temps-là accrochait ses lilas jusque sous nos fenêtres, et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine, c'est là qu'on s'est connus, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, la bohème. Ça voulait dire on est heureux. La bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots, contre un bon repas chaud, nous prenaient une toile, nous récitions des vers groupés autour du poêle en oubliant l'hiver. La bohème, ça voulait dire tu es jolie. La bohème, et nous avions tous du génie. Souvent il m'arrivait devant mon chevalet de passer des nuits blanches. In 200 meters, turn right and continue to follow D27, then you will have reached your destination. Now turn right, then you will have reached your destination. In 200 meters, turn right onto Port Marsh.
touchant le dessin de la ligne d'un sein, du galbe d'une hanche, et ce n'est qu'au matin qu'on s'asseyait enfin devant un café crème. Épuisé mais ravi, fallait-il que l'on s'aime et qu'on aime la vie. Ça voulait dire on a 20 ans. La bohème, et nous vivions de l'air du temps. Quand au hasard des jours, je m'en vais faire un tour. In 200 meters, turn right onto Aradi and then turn left. À mon ancienne adresse, je ne reconnais plus ni les murs, ni les rues qui ont vu ma jeunesse en haut d'un escalier. Je cherche l'atelier dont plus rien ne subsiste. Dans son nouveau décor, Montmartre semble triste et les lilas sont morts. La bohème, on était jeunes, on était fous. La bohème, ça ne veut plus rien dire du tout.
tes yeux. Je croyais pourtant bien jouer la comédie, mais une petite larme m'a trahi. Now take the third exit at the roundabout, then you will have reached. Tu veux me quitter, que tu as déjà trop souvent hésité. Je t'ai dit que tu pouvais partir, que ça ne m'empêcherait pas de dormir. Mais une petite larme m'a trahi en me rendant ridicule à tes yeux. Je croyais pourtant bien jouer la comédie, mais une petite larme m'a trahi. Je t'ai dit de partir aujourd'hui, je serai plus à l'aise seul dans mon lit. Après, sinon tu aurais pu commencer par moi et après, Une autre fille m'attendait, et même que je rirais quand tu partirais. Mais une petite larme m'a trahi. En me rendant ridicule à tes yeux, je croyais pourtant bien jouer la comédie, mais une petite larme m'a trahi. J'étais sûr de garder mon sang-froid quand tu m'as dit adieu, ne m'en veux pas. J'ai crié battant que le diable t'emporte, mais sitôt que je t'ai vu passer la porte, là une petite larme m'a trahi en me rendant ridicule à tes yeux.
m'ont dit tant de choses. D'ailleurs si plus tard un jour tu réfléchis, oui tu sauras que je t'aimais plus que ma vie, puisqu'une petite larme m'a trahi. Oui, puisqu'une petite larme m'a trahi. Oh, une petite larme m'a trahi. Oui, une petite larme m'a trahi. Ça n'existe pas. La solitude, ça n'existe. La solitude, ça n'existe pas. La solitude,